Эфирта Чӑваш Ен кӑларма малалла тӑсатпӑр. Чӑвашсен авалхи ҫи-пуҫӗ урлӑ тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварассине вӗсем хӑйсен тивӗҫӗ теҫҫӗ. Шупашкарта Паха тӗрӗ фабрика музейӗнче пӗрремӗш хут уҫӑ алӑк кун иртрӗ. Хӑнасен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Паха тӗрӗ музей 2009 ҫулта Кӳкеҫре уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӑл Шупашкара куҫса килнӗ. Кунти хӑтлӑ пӳлӗмсенче халӗ чӑвашсен иртнӗ ӗмӗрсенчи тумтирӗпе тӗрлесе илемлетнӗ чылай капӑр япалапа тата ҫитес ҫул 95 ҫул тултаракан фабрикӑн историйӗпе паллашма пулать. Уҫӑ алӑк кунӗ музея малтанах Ишлейри тата тӗп хуламӑрти 53-мӗш шкулта вӗренекенсем килчӗҫ. Ачасене тӗрӗ вӑрттӑнлӑхӗсем пирки халӑх ӑсти Зинаида Воронова тата Геннадий Ярков искусствовед каласа кӑтартрӗҫ. Пирӗн хамӑрӑн культурӑна упрасси вӑл пирӗн япала. Вот никам та урӑх ҫӗрте пуҫтарса, тӗпчесе, аталантарса кӑтартмасть ку тӗрене, ӑнлантарма тӑрӑшмасть. Пирӗн хамӑрӑн тивӗҫ вӑл. Ман шутпа кунта ӑнланмалла та, пӗлмелле те, ачасене те вӗрентмелле. Вот паян кунта ҫак уявра эпир ҫак ӗҫпе кунта пуҫтарӑннӑ ман шутпа. Питӗ лайӑх ӗҫ вӑл. Кашни халӑх тӗрринчех мӗнле те пулин шухӑш вуланать. Чӑвашсен вӑл уйрӑмах тарӑн пӗлтерӗшлӗ. Ӗлӗкрен хушаматсем пулман чухнех кашни йӑхӑн хӑйӗн палли пулнӑ, вӗсене тум ҫине эрешленӗ. Унсӑр пуҫне арҫынпа хӗрарӑмӑн, ачасемпе ватӑсен ҫи-пуҫӗ хӑйӗн тӗррипе улшӑнса тӑнӑ. Вӗсем ҫинче несӗлсемпе, пуласлӑхпа, тӗнпе ҫыхӑннӑ тата ытти кӑткӑс пӗлтерӗшлӗ паллӑсем пулнӑ. Хӑш-пӗр эрешсем мӗне пӗлтернине халӗ те тӗпчесе пӗтереймен-ха. Ҫакӑ пулас ӑрусемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Мӑн асаннесем, аннесем пирӗн ҫак тӗрре вӗсем сыхласа хӑварма пултарнӑ пулсассӑн паянхи ачасене те малалла ҫакна парса хӑварса эпир малалла аталантарасшӑн. Чӑваш халӑхӗн ылтӑнне, туприне, вот чи-чи пуянлӑхне. Пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва тата мӗнле майпа парса хӑварма пулать-ши ҫак хамӑрӑн халӑхӑн ылтӑнне? Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак уҫӑ алӑксем кунне ирттернӗ май пирӗн Музея килекенсем те ытларах пулаҫҫӗ. Кунтах уяв хӑнисене мастер-класс кӑтартрӗҫ. Ал ӗҫ ӑстисем ачасене тӗрӗ ӑсталӑхӗн хӑш-пӗр ансат меслечӗсене вӗрентрӗҫ. Килсе эпӗ аннепе тӗрлеме вӗреннӗ. Ку урок маншӑн йывӑр мар. Хаваспах тӗрлетӗп. Хальхи ҫын тӗрене пӑхсан, вот ӗлӗкхи или хальхи тӗрене пӑхсан, ӗненмест даже вот ҫавна алпа тунӑ тесе. Анчах та ведь ҫак чӑваш тӗрри вӑл пӗтӗмпех ал ӗҫ. Ҫамрӑксен ӗҫӗ вӑл, ҫамрӑксен ӗҫӗ, ачасен ӗҫӗ. Вот ҫав ачасене, ҫамрӑксене вӗрентес тесе халь те кунта пирӗн паха тӗрӗре ҫынсем пур, художниксем пур. Фабрика ертӳҫи Наталия Посынкина та аллине йӗппе ҫип тытса ачасене хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартрӗ. Тӑрӑшсан пурин те пулать. Уҫӑ алӑк кунӗнче парнесем те пулчӗҫ. Юрий Матросов ӳнерҫӗ музей валли пир ҫине вӗтӗ тӗрӗпе шӑрҫаланӑ авалхи сурпан илсе килнӗ. Ку чӑваш сурпанӗ. Шупашкар районӗнчи Хусантайкин ялӗнчен эп ӑна тупнӑ. Ҫав тери авалхи сурпан, вӑл ӗнтӗ революцинченхиех, уна кӑштах та мӑльта чикӗлесе янӑ, анчах та унӑн тӗрри паянхи кун пек питӗ хитре курӑнать. Пултӑр вӑл ҫын пек символ пек япала ҫак музейре. Экспонат вӑл, ҫав тери хаклӑ чипер япала. Уява килнӗ ачасем чӑваш тумне тӑхӑнса курчӗҫ. Аслисем ертсе пынипе ӗлӗкхи ҫын пурнӑҫӗнчи самантсене сӑнларӗҫ. Тӑван халӑх пуянлӑхне пӗтерме памӑпӑр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев.